Nah, itu halalnya itu memang sudah pasti selalu diurusin dulu. Karena produk kita sebelum ada halal, sebelum ada BPOM, kita nggak akan launching. Dan jadi produknya bisa dicek ini sudah benar. Nah, terus yang akan share ke kita. Nah, tadi Cierna cerita nih kan kalau keluarga ya bukan hanya ibu rumah tangga lah ya, bapak rumah tangga juga kalau anak sakit udah pasti pusing, keluarga sakit pasti pusing. Nah, setelah kita dengar produknya yang sangat luar biasa, manfaatnya juga yang sangat luar biasa, sudah banyak membantu orang-orang. Nah, kita dengerin nih testimoni nih dari seorang ibu rumah tangga. Jadi beliau sudah mengkonsumsi produk kesehatan bisnis on BGS, terus anaknya ternyata kebantu nih dari batuk akibat sesak napas. Nah, ceritanya gimana nih? Kita langsung sambut ya. Ci Sela. Silakan Ci Sela waktunya. Terima kasih kepada MC Bapak Rusli. Saya Sela, background saya ibu rumah tangga. Saya mau berbagi testimoni pribadi yang saya alami. Anak saya terkena asma. Setelah minum ASCP, puji Tuhan anak saya sembuh dan nggak pernah kambuh lagi. Saya pun juga ada konsumsi kurang lebih 1 bulan juga karena saya ada ambeien. So far ambeien saya membaik dan udah nggak sakit lagi. Kemudian saya juga ada sakit kepala, setiap bulan pasti konsumsi Panadol 2-3 tablet per hari. Setelah konsumsi ASCP, sakit kepala udah nggak pernah balik lagi, udah sembuh, udah nggak pernah kambuh lagi. Kemudian anak saya dua-duanya juga ada benjolan di kepala, itu yang anak cewek ada 6 bulat-bulat kecil di belakang kepala sini. Itu setelah konsumsi sebulan juga saya periksa udah nggak ada juga. Semuanya udah hilang. Yang cowok juga di leher ada 3 biji, yang 2 sudah hilang, tinggal 1 tapi sudah mengecil. Berikut testimoni dari saya. Terima kasih atas waktu dan kesempatannya. Saya kembalikan kepada MC Pak Rusli. Wah, keren banget ya. Ternyata mau untuk kesehatan aja ternyata kebantu nih kemana-mana nih. Bukan hanya asmanya kebantu, tapi juga ada benjolan yang nggak tahu nih apa nih, tapi bisa terbantu juga. Nah, memang produk Biogreen Science ini seperti yang Kak Cierna juga